Iha mensajen ba loron Natál nian, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu joven sira atu kria nafatin pás no estabilidade. Hela loron hirak tan, sarani katólika iha mundu no Timor-Leste sei selebra festa Natál no simu tinan foun 2025. Tanba ne'e, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão felisita Natál ba timoroan hotu no husu juventude sira atu kria pás no estabilidade iha rai-laran, hanesan hatudu ona iha vizita Amu Papa nian iha fulan hirak liubá. Xanana hato'o felisitasaun ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e. Joven sira hotu, iha tinan kotuk, ita hotu kontente tebetebes tanba iha períodu Natál la akontese buat ida. Liu tiha ita simu tinan foun 2024 la akontese buat ida. Ho ida-ne'e maka nu'udar Primeiru-Ministru no mós hodi Prezidente da Repúblika nia naran, ami fiar tebes katak joven sira iha bairru-bairru sira-ne'e kaer tuir mensajen Amu Papa ne'ebé foin daudauk mai. I imi rasik mak hatudu ba mundu pás ho estabilidade iha imi-nia liman, iha imi-nia ulun, iha imi-nia hahalok. Imi rasik. Papa to'o tiha Vatikanu bá vizita rai seluk, temi ita, temi Timor-Leste. Kontente ho enkontru ho joven sira iha Merkadu Lama. Kontente tanba la akontese buat ida. Ne'e duni apelu boot ba joven hotu-hotu iha Timor laran tomak, liuliu iha Dili. Domin malu bá. Kaer metin ita-nia nasaun ninia orgullu ne'ebé Papa rasik maka kuandu bá fatin seluk nia hatudu. Tinan mai ne'e, tinan kotuk ou tinan ida-ne'e, iha Portugal selebra Loron Mundiál Juventude. Tinan mai ne'e sei iha Koreia. Papa sei bá. Joven sira mós sei bá husi Timor. Ita buka hametin nafatin mundu ninia koñesimentu kona-ba Timor ne'e. Rai ida ne'ebé sei iha problemas barak duni, mas rai ida ne'ebé liuliu joven sira bele kaer metin pás, estabilidade no armonia. Kuarta ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi fahe prezente Natál ba pasiente sira. No sesta ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay mós reprezenta Primeiru-Ministru no Prezidente Repúblika, hodi fahe mós prezente Natál ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no dadur sira iha prizaun Becora. Ekipa kobertura, GMN.